Oh, j'ai enfin pu me coucher. Ça fait trop bon. On est coincé? Hé, déplace-toi un peu vers le haut. Tu bloques complètement le chemin. J'ai eu les muscles tendus toute la journée. Je ne peux pas me détendre un peu. Tu te cherches des ennuis? Bon, je ne peux pas te battre. Je vais demander à ceux d'en bas de me laisser passer. Hé, le voisin d'à côté! Pourquoi tu me pousses comme ça? Oui, je te pousse. Alors quoi? Si tu n'es pas content, viens me battre. Pourquoi vous disputez de part et d'autre de moi? Si vous avez du courage, battez-vous en personne. C'est toi qui parles le plus. Oh, cette fréquence vibre assez vite. Il ronfle tous les jours. C'est insupportablement bruyant.